Chaque fois que je vais mixer, je me rappelle la douleur de ne pas dormir. Qu'est-ce que c'est? Oh, j'ai encore 1 heure de route. Je suis trop beau, je suis. Bon week-end, la famille, plein d'amour. Profitez bien de ce dimanche. Plein d'amour. Mouah. Complet, il manque plus que votre mère. Votre mère, elle est en train de ronfler. Elle dort, la maman. Elle dort. Waouh. Elle dort. Eh oui, la fafa. Ces gros pieds, là. Ouais. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Hop, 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 le doigt dans le nez. Ah, grosse cochonne. Grosse cochonne que tu es. Et toi, tu dis rien à côté? Oh non, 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 faut pas pleurer, faut pas pleurer. On balade, on promène. Regardez ma fille, elle ratisse tout, elle a tout ratissé le terrain. Les miennes, elles sont là. C'est tout elle. Hein. Là, elle ratisse les arbres. Ouais, elle est paysagiste, ma fille. Voilà, elle a trouvé sa vocation. Hein, mon amour de ma vie? Ouais. Ouais, ratisse. Allez, ratisse. Ratisse. Non, Kevin, c'est mon frère. Ah non. Ouais, ratisse, ratisse, ratisse. Ratisse, ratisse, ratisse. Regardez ma fille, elle ratisse tout, elle a tout ratissé le terrain. Les miennes, elles sont là. C'est tout elle. Hein. Là, elle ratisse. Oh, fin de chichounette. Je pense que j'arriverai pas à regarder le match. Oh non. Balance, man. Cadence, man. C'est parti, man. Allez, la famille, les filles. Allez, allez, loin. Oh, Rabio. Gâté.